Assalamualaikum sanak sadonyo. Nah, basobok lo samo ambo liak, Rio Martin. Dalam ajang sakali ko, kito akan mancubo untuak manelusuri batang aia alias sungai. Ambo indak manelusuri batang aia tu, sanak. Nan ambo mancubo untuak mambaok sanak jalan-jalan di dalam batang aia dan sakalian mandek e. Mandek e tu lai tahu sanak? Nah, metode lamo tu mangaruik ikan pakai tangan, pakai tangguak lah. Lah, indak pakai jalo lah. Dalam mandek e ko, ambo ndak sorang doh sanak. Nah, ambo mambaok kawan batigo urang, barapek jo ambo. Lah, yang partamo namonyo Tuan Topit, Taufik Hidayat. Itu distributor ikan paling gadang di Tanjuang ko, batang aia Tanjuang ko. Inyo ketuanyo tu. Nah, nan kaduo, Neka Sajo. Dulu mancing baluik, inyo pakarnyo, kalau ikan, inyo ciek-ciek tarompa kami, ciek-ciek ikan kami. Yang katigo, anak didik ambo, Farzan Fadli. Capai. Kito cubo untuak manelusuri batang aia ko sanak. Yo, tadanga urang azan. Cuma tadanga urang azan, baranti sumbayang sinan. Doaan se sanak. Mudah-mudahan ajang sakali ko kami banyak mandapek ikan dan banyak ilmu dan pelajaran yang kito dapati di batang aia ko. Jan lupo subscribe, like, share, supayo channel kami ko bakambang dan bisa memberikan hal-hal positif untuk masyarakat yang banyak, biar bermanfaat. Assalamualaikum. Capek, yo. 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 Oh, basah-basah lah kau capek, yo, nak. Bah. Assalamualaikum sanak, sobok samo ambo baliak Farzan Fadli alias Capaik. Jalan-jalan hari ko ambo dibaok dek Mak Yo pai mandee, manangkok ikan dalam sawang-sawang batu. Mandee ko lai jaleh dek sanak, mangaruak-ngaruak ikan dalam sarangnyo. Nyo mandee ko lo mah sanak, nyo untuang-untuang lo, kadang lai dapek, kadang indak. Sanak, iko yang namonyo bungo rindu-rindu cinto, cek. Pesonanyo urangnyo tegar, sanak. Tibo alah. Nampak bungo ko, takana dek maso-maso lamo wak, patah bacinto. Patah bacinto itu biaso, kok indak jodoh Tuhan kuaso. Ha. Alhamdulillah, sanak, ni berkat rahmat Allah. Ha, ni banyak kami ikan ko. Kat yakin lah. Kat yakin, saba, syukuri rahmat Allah tu, sanak. Ha, nyo ado sajalannyo rasaki tu. Caliak contoh banyak ikan tadi kan. Wah, hasil pancarian kito dari tadi, sanak. Kalantang yo, sanak. Kalau nak kalai ko, ko contoh. Baik, itu dah, sanak. Kami undur diri sejenak dulu. Di hari lamak hari. Ha, sampai basobok untuk segmen yang berikutnyo. Tentunyo dengan konten-konten yang positif, yang kreatif, dan inovatif. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai berjumpa.